Hanjang langso longsong trok lamdon kacetok aputhak rada tumapan ketan ke paklar pon. Okereng along BJP asong atumpen join extended amai kang nipon. Hitler model of BJP governance lapen ekor kacetok pon along penangana clause chidon dun thek pusi patum ESDC KFA lapen UKSA chelang pen perang kiamai along jongpon. Kardom, pini abirta than bang pini lima linti mungpi non arjuk tha birtang ton pen. Surupathar MSC constituency ke parlo Hanjang langso long non hejong kacetok pon pis ekor daputhak Hanjang langso langteng pathuak lama long rada tumapan than ke paklar amai ke padopon labangso than ke paklar amai long man peng pen kacetong dun ex UPL eklem bang pu binut tok bi ang ton pen klosalam the kacetong dun rada tumapan than pachini pon. Adun tualang li jongpon ekor kacetok along karbia khaya pan thangkana hok asonawe lapen sentrola sornona matke hemprega puthaka mathapon kavia joksi chetok pono daglo wai phit sita karbiang long autonomous council along ke ha phusar arni pen kavia jakong isi ni nang badun lo puta than pachini pon Lapuson than ke paklar bom si ex UPL leklem bang pubino tok bia hin pen than pachini pon bang suri si sosiari soejang apun ke chokle matuma phan ke state police army mate paramilitary along sitame joy ke pen warsai pipon poputa kachetong arara tuma phan lam jaitekang chitini phai kre player ni ke paman ponamaya long kachetong don Ruby Rongpi is Karbiang Long District BJP Klembang Phu Lokhiram Rongpi Surupathar BJP Mandala Maipu Social Welfare Development Board Chairperson Kadom Terang Pia Hin Pencheng Lok Mandala Long Klembang Phu Bang Piatum Chetong Donsi Mayardi Pidun Bokajan Pen Bisnu Lekte 365 News India Lakha Kretrok Nomati constituency ke parlo okereng ahawara long chitini phai krepli arni BJP asongatum ben join extended amai kang nipon labang so amai long Nomati MSC ke parlo doana mondolatum chingrum si non head jong kachetok pon alam dona puthak klardak pen chethan chimumpon Adun tunon kivang GMSC election along ta Nomati MSC constituency ar lokopuson pensi BJP Ratcharia song aphan ong dunga wot pen ke pai ponjima puthak chingwai chingsai padopon Labangso extended amay along chetong don MSC Rites Ingi District Sports Association Chonbang Pankaj Teron BJMM pen dun mai phi Komola Teron pi Nomati constituency pen Probhari Arson Rongpi lapen ong dung BJP along Klembang Phubang phiatum chetong don Hawar ke hat pen long bamon rongphar 365 News India Repinida itu 16 Nomati Mondol itu join extended meeting PS Morcha Sokti Kendro Lapen district pen Kevang district sports association of general secretary is a social worker Dr. Pokos Teron Tadu Lapen ini tu Nomati hosti Probhari Sonokti Penchenglo Nomati MSC Mate Deputy Chairman Rites Ingi Lapen ini di Mondol Kadu kami komite ini cingrum teten jitulah ekor puthak rata pan adhok kecok je chini ne kabuji je pen mane rata pan kethan pon lahaya lam opini clarification kipi jadi tum ekor long kipi ketok dum ala suateng pen bujai pan tin panda tasi Kichini ne rata tum panta development kuson se keban ma lapen emprek ta kuson se hangpon nai ma lahai kadu kabi aputhak pini da neli tum kadu kabi PS pan hangdet pen pini bujai pon lapen kebang bomani sitami da jitu davida Rites Inghi alang li masih tiket ta chelong pon aku ke hai da hai tupo neli tum ni ning chethe ta sipini lama sa to kadu Patumini jangkar biang long kirodi mate pelang pi hawara long kedo agriculture IBA sahem along ASDC KFA lapen UKSA ham pangatum chelang pet pen perang kiamai kang nipon Lapangso perang kiamai along jasemet pi sekord along kacetok pon along eson soni clause ke chok che lapen chedon don thek thepusi pangdak pon ASDC asongja poster singing leng pen jongpon clause along kedo DC mate deputy commissioner aphan council pen ke thiaja kong ke hodai pona puthak lapen lapangso ekord pen 6 schedule aja kong ke pa bopon je aphan ke bor I pon pu BJP asong aphan jongpon
Aduntu puthot jongpon BJP सरकार के हिटलर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट सी चारी बम BJP सरकार के क्लेम के दामालाम थे के निंजे दुन माटे के खाम खेदुन पुलोते गुंडा अफान तोयसी के थर के हा पेदो पंजी पुता जongpon पतुमी लाबांसो फरंग के आमाय लं लासोंग थोमातुम प्रापचिन पेन के एफे आमाय फुआविना स्ट्रॉन्ग हांग अफान पाजokpon नंगजी पुता के हांग पदोपन Kirani Penjaram Qatar 365 News India Karbi Farmer Association, lapen Dag Autonomous State Demand Committee, lapen UKSA, lapen KSA, lahai kadokawe nangache tongdun pini jasemet Dag Faran ke amai hangnang koke lahelo, je kedamtang tarik trokarni jitu niltum President Avinash Stronghang Karbi Farmer Association Central Committee President Han alangli Ekord kache tok aputhak alangli pine khamkhe dun lasi laso puthak pot alangli han hemkang sam bank ponchek lasi labangke niltum kisuman ke Facebook live banglo lapen kisuman bangke press meet padolo lapen demonstration pusitame padolo angkonon jasemet parangke amai fanang kok labangke lahelo je niltum President Avinash Stronghang han unconditional waste pen alanghan release pon serak nang po kusi niltum tuning ripon lo lapen jongsi kewangjiar ni alangli han jongsi release pon pelang niltum kacuning ri ateng pen jongsi alangtum jongsi narjuje ponte niltum lapu weskar bianglong pusitame pen pan kar bianglong pusitame niltum sodak pen asai bangge dengnang kok po lapen isi lambang jitu 10 seats open for all po la 10 seats open for all pu bangke pasonloma walam lo ha afrang bangke 10 seats open to all pu la bangke ilitum pangdak delang sitame banga khai tumta narjab dun lo bang khai tumta nang khai dun bom lo la pen bang khai tum kona nama ke hai pula daga dim bangke naltum damoy naltum arjudamik no je ilitum karbitum ko pansi benefit ko pansi hodak ali ke long dun ba la si non 10 seats reserve 10 seats open for all labangke iltum langdam senang kupili amri lapen itum bokajan lapen angko itum deopani hauraghat lahai malom pusitame bangke ci asutum sila dake permanent lo la permanent boy fit pusitame non bangke ekdom permanent latuman pidet lo ponte dolang seats cap pen angko 6 sabangke nominee yang people Governor pen punte lai koma tumhan long ke toipo lai ke che so tum silong po lai 16 seats lapu jongsi ilitum 34 punte others alang tum 6 no 7 lo punte alang litum si dadak bang majority bang po dak bang alang tum si CM kado kawe pusitame alang litum si cerai lapo Autonomous State Demand Committee Karbi Farmer Association UKSA lapen penang hampang song celang si pinini tumdak isya perang kia mai ke pon penang litum nang se tong duna pot nang litum kadu go we perang ke sirpo ke haitum an hada litum ningkang samakar dom nang pajirik lo la silahan lo non litum perang kia mai ke pon jaseme son nilam thi is son bangke non karbiang long burning issues pudam nang lo bangso west karbiang long block 1 and block 2 Solong le Meghalaya phan ka hodai ji po Assam government tum kabor ibom apora hut uthot non het jong ke dam tang chiti ni phai pli arni karbiang long ke do song throk hile ke ora song Assam government la pen ke government of India duang bong Islam don ka che top la pen halabang salam don long ke do ajhak khire meme a close la pen asap close aputhak ili tum thek long lo karbiang long aradatum halabang salam don ka che tok arni penamasi aning ki pung ka che paklang Siti ni phai piar di pen masih tum theklong ada ratcharia song lapen ke hampang song tum penang anariso ejang tum ke thekire tum tamil salam don ke lake chokchi lake sikshidul long ke dutang aja kong anta la salam don pe lagi si kapa phuk kapang cheng lu polam thisi ani ki pung chepe klang pon dulu lapen soni bang akoli tum ki puthuji bang ke lahen lo non karbiang long ba Assam le pusitame labang so BJP tum non government kasari bom apor hut ilitum theklong dak munir tum BJP government tum hin pen ke claim pon a policy a program ke chokchi du analong ka kham khedun
aja kong darada phan pavi detlu pini komane jongsi BJP sarkar atum ke claim ke dam akam ke chokche kham khidun lo bulute hala so song bate hala so bang khu tum phan rong rup ajo kapadam long le mai meeting ke do dame ki phlung dun kar phlung dun la sami tum theklong lo la pen ke la bang su non ka che tok pon alam don long sitami khe phan aja ka phiri me alam the ke du kok ajoi ne pena bang khu tum la da ka che song ang isi che pe klang dun lo sitame hala so democratically ben ka che song dun arat mate asong ja tum phan pini kenep kang nang la so sinon BJP government tum bang ke claim pon la siladak soni lam thedu la se tum ki puji la henlo je non la bangsu meghaloi ben aduya hoi lam theda isi soluk sodak thangna dak kithir thip kichun ang thekli tum theklong le lang apor hut puthot la bangsu kedam tang ni phai phli asalam don pen ajo kar bia khe phan la an so si isya ki sung made ke bang jilang arni phan am hang ka pang ting la salam the du kok ajoi ne si pidin li tum la dak ASDC le punon karbi pharma UKSA la pen ke logo da cha kham phang song dulang nilitum sitame la bangi sining duk che pekla la pen ke chen sinitum ki puji bang ke la henlo je hala salam don ka che tok vek asong atum pusitami karbiang long a pharman ka che tok alam don pulutangte karbiara da pharman si ka che tok ji alam don pulutangte alang tum alam don ka che tok a phrang bangki karbiang long la dak lo charli a song du swar lo song du ham phang a song du racheri a song du hal haya song tum phan alang litum ka cheng vai pon ka che than pon kapar jupon ba kasar jupon bang ke donang ji a podlo sitala bang pavedet abang ke la ke ning duk athela sofrang hinia lamdon dolo 95 MU ka che tok hut pusta me karbiang long rar tum harong rupa tok anu ke do rar tum dala so lamdon aputhak karju dun long lam the kan je dun long isawar sai made ka chini dun long awar sai du 2011 UPDS MOS utamil puak thak aphong da ke du ratcharia song hamphanga song pen chelangsi consultative meeting aphong du la si hal haya asong atum ke claim ke dam ason thak thaksi non phong lu ka che tok asong atum sita khe phan ali ke du o ason le van pi un edat lo pusita iri tumakar ia hemprek le long le dat lo pusita hemprek ke long ji ke long le bangela ke government ma policy alam theta du kop sita me hemprek ba le long le dat lo pusita khe phan ka lukson la salam the mukha ban ke dak tok te det nang ji apod la sini tumta ki puji ning ke hang ma ni tum ke jong pon ba ke la henlo ladak acha ka controversial a process mukhadu se nono bangi dak 2.9 labang so close salam thile langdam pusitami karbiang long deputy commissioner of dak executive power pidet in all development schemes under KAAC pu ki tok de da bangela ke 6 schedule la pen karbiang long autonomous council ajakong akar jong bang deputy commissioner ari deng hodai kogamat hat dispura minister atum naga pa control dunji isawar sai pidet lu la silata jokche la pen ke la sonha khala da controversial la process mo khadu piglang la sinitum pini ASDC song la pen ke la da kapre ham phanga song racheria song pen anta nitum chingwai bomlo jenon prabjin pen la bangso niphai khli chitiar ni ka che tokpon a MOS along ke do controversial la process mo kha sikshidul phan pa phukdak karbia khe to ke ma phan pa phukdak karbia khe ban am ka pangting la sona close mukha bang prabjin ban ka cancel nai phan ni tum sita me koisi rada ka che song non in thur thunang kokpo pen la bangso ka che song kang thur ji phan pi ni tum chingwai bomlo SSC song me lage chi sik che dang pon la pen hini ni tum ako ki puthuji bang la henlo non BJP sarkar atum karbiang long ba Assam latum kachari huri tum ke theklong ke la bangke fascist type la pena bangke Hitler model of governance latum la dakewan komane jong si BJP song of an oppose lo komane jong si BJP leader sum ke claim ke dam ke chok chia corruption alam theda ke nebdun dolo pulutangte pini law and order phala tum use si police military phan hodai si latum jail ke beng jail ke thap BJP leader samet hang tu masi halaso ka che song asong ja tum phan phun mes la me kheter ke hap ta sonta militum ke thek pon long dulu la sila bang ke litum BJP a party la pen ke BJP a party long ke claim asong atum la so oda dur phane tum la bang ke sodak pen tum pin remlo athe democratic country long bang ke la ka protest right democratic kili ka protest la bang so right sa bang ke la ke dovek la pen anu tin bang kusitame India constitution long tambe la bang ke fundamental rights pini pidet
je amethang kama thalam thi bangke mane chepaklang dun kanije dun lawar sai bangke lage constitutional rights penak sita pini BJP dum kachari hut bangke laso ja kong ta pavide pini bangil tum theglong BJP kali protang te latum bangke ha pini National Food Security Act men asang da pipe MGN rega apoisa ta long dunde hemso ta long dunde rada phan kachene kaholo sita hapwa dar sai jo situm lang lobote hormu hortar ador kapasu pendang lok pini sakuriya choklam hola tum kachene kaholo karena bil krong dunde ti dorm ha long le lason se asi pinda rada phan kachene kaholo ke ther ke hapen se pini latum longri kachariya job pini Indiana citizen Assam Karbi Anglong long ke do ara dum da pini bangke a okchung hur pen lason si ke donang se pini tum theglong la se pini tum demand lo BJP party tu bangla bangso demokratik a norm so bangalang tu followek ni Karbi Anglong ba Assam along kusitame munir tu BJP sarkar tu ke claim ke dam ke chokchi hala bangso long ka protest dun la bangso aphan ko anba lang tum ka chenek ji ko anba ke ther ke hap ko anba jail ke beng la an so se sitame rat dum bangke che song ko la bangke la si nitum pina mai pena isi demand ponlo je ing samjin ben demokratik aron pen la bangso 4 September ni kache tok pona MUS bangke chokche da khei phana ki sung ke do penanglam the do pupen isi kache song pona song jalo Karbi Farmer Association mai phu akhai Obinash rong hang phan prap jin pen unconditional release nai pusini to mahin pen pini pherang ke mai peni tum pang dak ponlo ako jong sila soteng non kachari pom sarkar tum la sobutha khangnat positive response avi plotangte la an sosia campaign tum rong dam thuji la an sosia BJP atum jitu asa faces sa character ka expose thuji pani tum ingtang rak rat kache song same koni tum deng pon thuji Pinia berta la kwan segang ton iglo ajo ke mi kardom